May kayon kabamba, taagluto ak manante may nga klase ti dinengdeng. Hi kabamba, magandang buhay, panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo. Dagitoy tata ti paglalaok nga natnateng papaya, bunga ti singkamas ken saluyot. Sagpawak mo ti intuno nga paltat. Napan ko lag ginatang dato yun idirabi ato intuno nga paltat. No awan gaminan ti time ko nga agituno ay katalaga gumagatang akon kabamba. Gumatgatang akon tinatuno. Adu gamin ti makan na nga oras no gumatang akpay tinabiyag nga paltat ken siyak pay ti manglinis. Ay ket dagbayag gamin nga linisan datoy paltat kurang pay ti may sabat siya nga danom. Ken may salitsi pay nga asin ti mausar ko kabamba. Naggalismet gamin datoy paltat nga linisan. No apay met saan nga maikat-ikat daytoy galis na. Di daddo mga aglilinis dapot us-usarenda. Isu nga no pang sagpaw met laeng ay ket gumagatang akon tinatuno. Bunga gayam di mulami nga papaya datoy ilutok tatta. Adamot piman tallo nga bunga na. Kalpasan ko nga naimurit dagitoy natnateng ket rugyak metten tinagluto. Ditoy bangak nga adda ti danom na inikak lang datoy itilaya. Wen kabamba no agluto ak paltat ti sagpaw na ikikak datoy itilaya. Lalo ta papaya datoy dengdengek. Medyo inadwa kon tinagikabil tilaya. May sa datoy nga pampaikat tilang sina datoy intuno nga paltat nga inak insagpaw. Medyo pinaburek ko datoy tinabayag. Kalpasak nga napaburek datoy ket ingkabil ko metten dati bugoong. Saan yun nga dilawan kabamba no awan tila sunana wenno saan bawang na. Tagijay solid followers kon amudan nga hana agikabkabil talaga ti sibuyas kin bawang. Uray no agpapada tayo nga Ilocano kag sasabali mo iti panagluto tayo ti dinengdeng. Inagwat ko pay lang gayam dahil paltat nga insagpaw ko ditoy. Tay kabil ko lang datoy papaya. Medyo basit gamin datoy bangak. Isu nga inikat ko pay lang ditoy. Kinalubak talutwak lang datoy papaya sa kung tumeten isaruno nga ikabil datoy bunga ti singkamas. Adumanen tilako tata nga bunga ti singkamas ditoy palingkimi. Adumeten di may sarepet ket nagatang ko lang datoy ti 20 pesos. No kangin nginaan na met datoy ay ket naggina datoy kabamba. Nagbasit dadi 50 pesos. Ken madinsa payin makadandanon dagitoy klaseng nga natnateng dita Manila. Kamin dagiti daddo mga followers ko ket awan kano makita da nga kastoy nga lako. Naimas magamin datoy bunga ti singkamas no mailaok ditoy dinengdeng. Umarino or ti Nabanglo na. Medyo nalabay datoy isu nga inikak basit ti asin na. Ikanyo meten datoy no nahilig kay nga gikabil ti pangparaman na. Kalpasan ti panang paburek ko ditoy bunga ti singkamas ket impisok ko meten datoy saluyot. Aji gayam kagudwa datoy intuno nga paltat. Dadi parti ti ipos na ket hangkon nga naisagpaw. Mas kay gayat gamin dagiti agama ti saan nga maisagpaw kabamba. Kay ket da nga isawsaw ti bugo nga da kamatis na nga dala sunana. Saan gaminan kano nga naimas nang maisagpawon. Nepan gaminan dati romantisidad ditoy diguna. Di napaburek ko basit dati saluyot nga ingkabil ko. Sa kumutten ingkabil dati bunga ti salamagi. No madimmet kayat dati nga maalsaman kabamba ay ket mabalidmet ori hamuy kan ti salamagi na. Naimas metlatta no awan alsem na. Naimas manen nga ruboben dati diguna. Amok nga dagitoy patak nga Ilocano ti makarelate ti kastoy nga klase nga dinengdeng. Oray man pa ibagada nga kimalding ti Ilocano. Tapuro kano bulbulong ti ilutluto. Madidagamin nga amo ti naimas nga talaga ti dinengdeng ti Ilocano. May kayon takaduan dakmanen nga mangan. Agyamanak kabamba ting kay panagbuya ton maminsan tumanen.